Ili ndi banja limene latchuka kwambiri pa social media kamba kakuvina kwa bamboyi pa ukwati wake amene wakwatira Mayi Waulumari. Ndipo anthu akhala akudabwa kuti mavinidwe amene wandendi ati. Takhala nipompo tatenganika chakumwe kwanu muonere programu imeneyi yomwe akupatsirani ndi Times TV ndipo acheza motere pa Times. Ndimene tayambira programu ya chochocho pano pakanema wa Times. Lero lino Sam Kalimira watsatira banja limeneli limene akukhala masiku ochepa chabe ali mbanja chifukwa angopanga umene ukwati. Iwowa aonda adzimbiri awa. Awana nyagondo ndokhoza amene ulanya gondo. Awana nzanga awa anyagondwe. Awa ndadzimbiri. Yes. Ndipo angopanga umene ukwati wawo banja latsopano ili la nyunyu la mpaketi. Sichonjo? Chonjo ne? Yes. La mpaketi lili. La mpaketi. Masiku ochepa kwambiri. Zinthu zosangalatsa kwambiri anthu ochepa. Chabwino kuti tiyambire kumene. Yeah. Adzimbiri dzina lonse matenda. Ndine Christopher Dzimbiri. Yes. Kumudzi kwathu ndi Kasungu. Kasungu? Yeah. Kasungu ili? Kasungu Kamuza Kadame. Timapacha kuti panjovu pakambewa. Kwa njovu? Yeah. Pakambewa? Yeah. Kuti tikuandikira. Chakuntunthama uko? Yeah, tikakuti chakuntunthama. Yeah. Ndi umudzi? Ndiko umudzi kwathu. Oho. Anyagondo? Paulini. Nini mazili Paulini. Usanipangira sanje lino. Yeah, choncho sa. Musamandipangire sanje. Nakasindino. Awandanzanga. Ndinoyambirira ndino. Ineyo ndi kumapeto. Ndiyo bigaundi mugaye. Anakuza kuti adalakazanga. Ndipo adanifotokozera. Anakuza ndi? Kumanda ankhulasa kuti akazanga zona. Pakuti ena wadamba kale. Kumene nalowera mwene. Nisaoneso inali yese. Yeah. Ndadavomera. Ndivadavomera. Kuti anakonda iwe. Anakondani bangu. Koma saka ndiuze kuti chatatu. Eti dia simna fotokoza. Na fotokoza. Siko madamu. Chabwino chuchuchu ndiye programu yake. Paulini Gondwe kumudzi nkuti. Inayo kumuzi kwene Nkurumpi. Kuti pete Nkurumpi? Kumene kuna bado makolo anga osawiri. Utumeneko. Chapa kazuni pajamo mbali mwa game zeufu. Okay. Mbali mwa game ukadutsa pa chikwawa hapa uenda kanga kupita kaphiri choncho ulokeka pali mtsinje ndili pali gate la Vwaza. Kazuni chopene pamene. Pompacha. Ndi pamudzi? Ndithu. Chabwino sono awa Kurumpi awa kukasungu. Kuzani. Ndekuti ino ndi atumbuka. Inde. Awo ndaje wawo. Inde. Awa ngagule awo. Ndipo masera. Awagagula inu ndino kwa gogo chikula mayende. Azukulu awo ene. Azukulu awo ene. Chabwino tsopano banja la nyowani right? Nda bambo. Bicho kuti nda bambo. Ndipo lopya. Munyadira? Kopya kunyadira kwake kwali. Kwebisa mamuna? Akulu sicho kweka iya. Chintu cho chapa mwamba kwa basi. Chapa mwamba kwambiri. Chembe bona kuti mudakumana banja. Ara longosole ndani between two. Ara longosole ndani. Ndineyo nilongosole. Nangasona. Ana nipeza ineyo. Nilongosole. Mmene ana nipezera yo. Awona kupeza lino? Ayo ndamemba fusira. Ite. Woka kuchoka kwao. Kuzafika pa kwatu. Musapange preempt tambira so bati mudakumana bwanji. Ineyo abambo yawa kuti tipezane. Yes. Ine ndinetera la bambo. Ni masoka. I know kuti nishoni ya uterara. Then nali ni shop kusozi Belaini nali 2022. Ndiye nikusoka iwoso nali nane baba pomwepo ninkasokapo. Inali grocery yoti maruma analipo almost 4. Ndi iwo mushopu yanzawo mama ikamo mabiscuit na uso amaoda mabiscuit. Uzaikira momwemo wairu akudikirira kuti anali ni cholinga chobwera kuno kunzuzu amazapanga passport license. Na driver iwo. Kuchira kumuzi? Chabwino. Ndiye nikanali kudikirira license yanga nipange ku business. Ndiye amaoda mabiscuit uzaika mshopu ya neba wangayo. Neba wana magusa ya.
iye anali ni grocery. Wanali grocery. Ya nde iwo samazaika mabisiketi muti. Menemo. Momwemo. Ino ndikuti muli komolinali. Ya ni kusoka zanga. Nafika hapo pacha. Inde mnafika hapo. Nafika hapo. Inde ndawija tusoka mamask. COVID-19 atavuta tsono. Yes. Ya. Nde atafika. Sabangesa sanje tu. Ya isa. Napita kuza nchini. Ndikudziwa ndito. Nde kupeza kuti diso la jerera pompacha. Akulwa? Inde kuona apa ulini gondo tsono paja iwo basi nguima pati amayi awa. Okay, mwati awa akumaika tima bisiketi mukashopu. Inde khomo ili ili muli khomo ili. Kenaka awa ambodyerera maso kwa ine. Inde nikuuzani Iniyo mmakopa. Tumaso ili. Basi tu abambo acha ngubwera kuzamba kuti amayi ineyo nakukondani. Anayamba system yake imene anayambira. Yes. Ine nali ni scarf. Nili ni scarf nyumba. Ili ni ndembera yathu ya Malawi. Nde navala imeneyo nde anabwera kuti anti munibwereke scarf yo nivalepo lero. Nde ine pajapo nayankha mwa mwana. Anati anti? Nayamba gwanyoza abambo yawo. Nikuti inuyo mbwereke scarf kwa ine muvale siku lose la thontho lero. Izo ndese zingatheke namba kwanyoza nikuti ine musalitsewerese ine ndine nzitsikana ino ndina abambo ndeti ngavalirane bwanji yanga ija tsopano abambo ya sana yanga imanika inu mamuna akubwera kuzango pempha scarf inde ino nkuma musambwadza inde chifukwa chani masambwadza muoneka mtima wanga suna sangalale pamenepo nayamba kuti nuti abambo yawa iyi ni njira yoti aufuna nikope neyo nde kuopyedwa kuja ninaopyedwa ni mamuna uja chilonda chija chinali chikanalibe kuwawa uja wemba uja ya then maganiza kuti mwinasa mutu uzankhani imeneyo ya mamuna mutu fotokozera muimeka ipambo break tipite kwa abambo ndifuna mutsimikize pena kuyankhulawa mwati inu ndamene mudafikirawa Inde. nzona adi kuti pa grocery po mafikapo ndithu ndipo ineyo ningoyikira ndemanga mafuna muyankhule mwa mphamvu kuti amve anthu amayiwa ntchito yawo ni yauterara anali ndi bozikota za mashopu ndiyeno shopu imene idalipo amakhala iwowa padaliso nzanga kuti nimagulitsapo mabisikiti amakhala mapero aja nimayika pamene paja ndino nthawi imene dayambapo kuyikapo awa sininawapeze ndino nimangoti basi ndimene timachizana ni nzanga uja ndino by next time awa kupita kuntchito kukasona ndekuti ine ndikuchokanso kuja ndifana katinge drama zimene nzanga wagulitsa za mabisikiti aja panapezeka nena kuti takumana pakhomo uyu wakufika inenso ndikufika pa shopu panzanga paja ndikuti madam mwadzuka bwanji nadziwa kaya ni mwadzuka bwanji ndikuti andadzuka ndikuti madam mwanisangalatsa bwanji nisikafuneni mwavala kodi zingatheke kunena kuti ningavaleko lero tsiku limodzi lokhala linzapatsa ni madzulo ndiye amayiwa kuzola kumene adazola ine adaniyankha mosakhala nena kuti imene maganizira ineyo ya adaniyankha moni khumudwitsa so nifuzefuze nakuti inu mafredi scarf yes adzimbi tisamana mizane kwa baba yes inu ndi mafredi scarf kwa baba ineyo ndi mafuna di sikafu chifukwa nchimene chidali choyambira cho nikhazamba kwala nkula ode idali njira kuti nyambo yeah kuti minanga nenkhemo ntendere ndikuti ndithasoma komenti ena kwindiro wabula ndine chifuna kuti adakhanga tani chinga maganizo anga adabwera kuti mayi ngokwiya uyu pano kunenkha choncho koma ninankonda bwanji nipanga bwanji muli sure kuti tsiku pene mutakumana tsiku loyambiriralo mudafiradi chikondi kuti mwakonda mayi ndipo ineyo chifukwa ndinakwatirapo choyambira niyambe choncho yes nakwatirapo akazi awiri nakhala pa mitala pakazi awiri ndi nukhala pa mitala kwa sunguko mkazi nomba kuchitipa mkazi nomba kwa sunguko mweko ndiyeno patapezekene kuti nakwatira mkazi woyamba amanika na banja
si banja poti anthu akungotiona iyayi banja ni chinthu chine chake chimene chimachitika mmalo ena akachi sisi kuchipinda ndeno mkazanga amakana zimenezo komano chikwa kwawo bwera kumene makhala eneko amatapita kubanja amatapita kubanja chine chiyo sadanyamula imene tidwe imene yes winayo so amapanga bwino bwino chiti chonse komano pakamwa ineyo ni makhanga ndili banja ndi abalongolongolo aso koma mayi uyu damage mayi uyu chimene ntamfotokoza cholinga changa chimene ndimafuna ndaona kuti akwanendetsa tisina kama cholingacho mwamona scarf yeah akukusambwadzana kuti iwe fa wadanga sambwadza yeah ali iwe usani bowe bwa kuti mudayankha kuti ndikuti usani bowe ineza uchisiru ni makana zimenezo osati kuti ine mzindiseweresa malo moti ndine wolumala basi mzingoniseweresa sinifuna zimenezo ayi kakhale nkomaliza kameneko kuti mnene kuti ineyemo nibwereke sikafu yangayi siningakupasa olo pang'ono inde muri simupekere sikafu ayi so kuti mfike kuti mpaka namagwetsa iya ndiye kuti ndigwetse tsopano panzake pompacha pashopo pacha akunifunsa kuti kodi dzimbiri ne kuti yeye samwene akuti kodi wakazi sumakonda chifukwa chani kuti amwene akaziwa ine ndine ma business mumadziwa nienda apa niyamuleka nyanya wanga niyamulentedza wapa sipunu woyeza uja apa ni munsani kuika pa biscuit imwe iwe chifukwa chake nchoti nizipangire zanga pa ine ndekha chifukwa ndine ana anga awiri koma anawa azaso wathandizo ndiyo kuti ningokhala ngati mene munthu anthu amakhalira ndete ananga sazasamalika iyayi koma ndibwino ndipeze mkazi woti ni azinisamala chifukwa zikazi anga adalankhaza kopsa moti panopa singamuze history munthu yosonyeza kuti ubwino wake wa banja iyayi koma noti ndapeza mkazi ne woti akudziwa ubwino wa banja akudziwa mavuto amene makhala banja komanso ubwino wake pa banja akadziwa ndiye kuti ineyo ndikhazokhala naye bwino chifukwa kazanga dalolalata ndeno amayi wadankhira mshupu momwe muja ife tili panja abambo inu koma mwayankhula zinthu zanzeru kwambiri azibambo ena samafuna dibanja komanso azimayiso ena samafuna sochani kodi samafuna banja inu mukuyankhulana uku iya awa amangomvera kuti kunja kuti kugwambidwa nkhani awa alavurawo walavura atifikira ifeyo ndeno akuti abambo akamwana ndili naye pano adanipanga chipongwe ndipo zimene mukunena zinthu zoti niyo abambo mulini zero kwa basi muna anakhangata abambo ake pleza lingati imene mulili inuyo ndikudzionene kuti ndeti ni banja bwezi ndili nalo kopo kuti wadanitengezo ndine munthu wolumala sindingakwatiwe inenso mumtimamu zidandipweteka kwambiri kuti usenze kuti amayi wa mwamuna wada wasiya chifuniro kuti ni wolumala munthu ingobwino kwino kaya ngati munthu akusoka munthu akuzipangira pa yeye yekha ni nchikhulupiriro sikunena kuti akusamala tu banja lako kumene amakhala tu iyeyo ndema amenewo adalavulawa ndi amene adapeka chiyembekezo kwa ine ndipo kwa ine adandisangalatsa kwambiri kuti munthu uyu ntamulankhula ni nchikhulupiriro kuti sakana iyayi chifukwa ndimene waniyankhira wayilowera nkhani mmene mutu kamba ife nkhani ina ino kuyankha chipezi mankafacha ine ndinangoyankha nkhani yake ifua choti imene ankanenera kuti palazi bambo ena amafuna banja koma samalipeza malingana ni vuto lija alipeza lija kwa mkazi uja amunaso wena amafuna akazi ena amafunaso mwamuna koma chifukwa changaza zimene akuwapanga mwamuna uja makhanga kuti banja sakulifuna ndizimanisangalatsa kuti ngati zimene zinaona ine nimafuna banja kwa bambo aja kwavomera kuti nimafuna banja koma iwo amangoniyesa samafuna banja kwa inayi then chimene ninayankhiracho kuti auyankhula zoona so kenaka basi chichewa chicha basi mwatenga step ina ineyo ntone chichewa imene atanilankhulira panapita tsiku mamwake ndipene ndalowa mu shop ngati ndinetera laso mulimba mtima apo ndalindira tu mtima ndeti ali ndi mwana mtsikana wawo adalinso ni shop useri mbali na yesu ndeno ndalowa muja muli bwanja tili bwino wabambo inu ine kuti eya mukuti bwanji mayi wanga kuti kumaniyo zone mwana mavutonga tamenya kuti mkazi wanga anapanga zakuti mkazi wachiwiri anapanga zakuti ba ine nimafuna banja kumano sizinatheke zimene nimaganiza iyayi zona ine nkuti akuti ineso tu ndini mwana mnezo ninakuuzani mwana uyu ninaye abombo akadanipanga nkhazi kumano mori pano pasinifuna so kwanyama tota zinseweretsa so wazibomba zinseweretsa sinimafuna iyayi ine nkuti zona kuti kuti mukudziwa kazi amayi inu ina munthu ine ndikufuna banja komano nimene nakuona nani ineyo isaname nagona nchikondi
Zose zijazi ni manena za sikafu kuna leo kuti ndipeze njira une kuti munthu ndikuuza kuti bwanji papezeka kuti niyo mwanikalimbira ndi mdakhanga ndi mwanibweza maganizo anga wose ineniyo kumata nisachabe ndingofambula chichawa ndinati pakuti iniyo amayi zedi choncho mungandilole kunena kuti niyeseko mwaiso kwa inuyo ngati kuli kotheka nidziwa zedi chipango pemwe machona zimenezo mankho pasi pa mtima kapena mayesaswa ineyo ndimalanko pachike pasi pa mtima chifukwa ndimafuna banja chabwino anyagondo atakupasani chichewa chimene cheche muda wakhulupirira atangoyankhula ndinene kuti chikhulupiriro chenicheni ndinalibe komano yankhani mwamphamvu komano mmene ninamverera kuti iwo akunifuna banja ninafikapo kuti bambo yawaso nimvomere ni aone nawo kuti kuipa kwa unkuti pobwera amafuta banja inde osati chibweza ayi chibwezi musimukadavomera chifukwa bambo woyamba anayamba kuti iweni kufuna chibwezi koma nauza kuti ino mnene kuti mukunifuna banja chifukwa zimene ziuchitika mchibwezi zimene zimachitika mbanja kamuni pasa mimba pa chibwezi mbanja so amapasana mimba nde ili ni banja osati kuti mnene chibwezi nde awawa anabwera direct ni mawo kuti nikufuna banja naziwa kuti uyu mwene angwa chilunga ndayoso yamwene ni khuru amati Allah ngati chibwezi kandikana wale tubam ndi atakuvomera ni ba bidachandira ba ine sinachedwa ndipo ine ndinapanga zonse zitine ndikufuna banja ndamba serious namba sipono zinali zinthu za masiku awiri chifukwa tine ndali kuti ni muchiganizo cha banja kati ndifuna banja ndaona zene kuti mwayo kapezeka ukangosewetsa pang'ono ena amaza kulanda kuphumitsa bobobo amati bobobo bwanga bobo ndiye kuti uchedwa na mango boza ngonyamulako ndene ningopangira zoti munthu nitengereto ndena danozene kuti koma ine mutati mukaona ku nyumba chose chimaganizo amene nino kale kuti nimfuse ati mutakaona ku nyumba ino zidakhabula kuti mukangodziwapo koma no pankhani imene mwanifotokozerayi ndamvera koma no ndiona imene ningabwayankhire ino chabwino kuti sadankhe tsiku lomwelo ili muyana trafundo mmene mmapita munene na trafundo ndikudikira mayankho kwa ineyo nali chiganizo chenena kuti mkazi une meyafusira wewe nagwira apa pani panga zoti mkazi nikwatire koma nimazima simafuso pano mkazi ngasamayenda ndeni kuno kusoziberayi nimene kuliri kuno kunsana zafika ete nimene mkazi kusoziberayi chabwino imene amapangisa shopu iwowa ndini malo mene nokhala naye kuti njinga izafika bwa njinga yake kuti ningakhale naye kunyumba kwanga mambo bwera mafuso maganizo mwanga sopano muli malingaliro ine tizono tsogolo njira ibezeka ndiye pamene sopano ineyo ninapita soka chikene kushopo kwake nikuti mayi program jayo mati nikone kunyumba ili bwanji akuti atipite madzulo ine kutoka chabwino ine madzulo sindinapiteko mawa ndalawirira madzulo sana bwere mnachandira mtima unawawa kamesa nimafuna abwere kuyankhula kumuyankha lumodi ziwawe indika ndino panapezeka nino kuti usiku wake ndamwimbira fana asesi ninabwera pana nali busy mafani zipita kuchijere kunkhalanko ndino nibwera mama usapiteke kuntchito amayi wakuti palibe vuto ndeti nimasi nipita kuntchito munipeze pate munipeze kuno kunyumba nikuti tsona zanendirani ndani akuti nyama tawanga uja yamazaniperekezo mukumana naye pa kulokotawa muzafika kuno nyumba natawa chabwino nyama toja sanapite tidasemphana nanyamuka ine kuja ndikubwera kuimba foni akuti anyamata palibepo ndi tingolumikiza na pa foni mupadze pa hotelo ine kuti hotelo anziza kuti fast forward chakuni mwafika pano pa nyumba nafika pano pa nyumba napeza pali ni mtsikana wanga uyo ni mtsikana ujayo uja manena uja imana adakwatiwa uja ndino atakhala pakhonde pano ine nipolowa apa padalibe makotazi awa padalibe ndino amayi wadanirandira bwino ndiyamba kulandira ngati ndani munthu iponera ndira anandirandira kusonyeza kuti munthu chananiuza mauja noti chibwezi changa cha kwa munthu chananiuza mauja
namuzo sodani pezo abwere kuno kunyumba kuti azaone pa khomo panga mene palibe walimba mtima munthu walimba cholinga mfati ni adziwe kunene kuti kodi ali serious idi ndino tabwera kuno mpenesi kunene nina zafa mawo mwamuona akutukira bwanji mumtima nasangalala nampeza mamuna inde zinthu zoti sinazionepo nazione kwa madamuwa ntangofika munthu oti ni mulendo naona anikira bread anikira tea ati mumwe tea choambia tisanambe kulankhulana ine nana ndidwatu pano unokuna ndida mwachonje ine ziko tilekezane koko ndiye kuti mwana kuti mwafika nyumba mwalandiridwa ndiye kuti mwadziwa kuti uyu ndese uno ndi niwanga inde apo ine ntimongo mboni machiro zivomereza kuti apa ndenda natoladi basi ndi mwati muli ndi mwana msungwana ndi anyamata awiri inu mtsikana imwe zaka zinga ine ni 35 inu muyankho motsi sizakumvana ndo 35 years 35 ndi 35 chabwino tifuna tipite ku break tikatero tidzapitirize tidzalowetsa uno mukwati kuti kodi ya tikatero tione kuti amalaya atiuza kuti chani chuchuchu ndi zimene amapanga amalondoza nkhani imakhala nkhani mbuyedziwa koma kuti chuchuchu amalondoza mozama kwambiri kuti tikhuzepo zili zitatu pazomwe tikukambirana. Programu ya lero ndi kuno kumasasa kunyumba kwa odzimbiri amene ndithu angopanga amene ukwati kumene banja la nyunyu ndipo times chuchuchu ndio yambirira kuyesa nawo anthu amenewo. Mukhale pompo ndipo tibwera mchigawo chachiwiri. Nyagondwe ndi adzimbiri tikulandeni mchigawo chachiwiri cha programu yathu imeneyi. Tsopano fast forward mwalowa mwaona kuti apa pande munthu natenga unatola uyu kwanu anati chani mutauza kuti napeza mkazi ineyo kwathu. I want you to be honest. Yeah. Mwene chunga choka. Yeah. Ineyo kwathu sina fotokoza kuti napeza mkazi chifukwa nazo zoti banja na anthu awiri azibalanga akazi nzita ati zochita zina zaka chimwene ndimusakwatireka ifo tifoti pangeka ye izi chose china mutene nofuna banja ndinaona zoti kuti ndafotokozera kuchika akuchimuna ndiye tisigwira iyayi koma nizawo za zinthu zizineni pa banja kale ndi chimene ineyo ndidapanga muri mdapanga moti ndidapangadi audzoni makwatira ndipo nina peneni mafoti nipangitsa ukwatiwo ni pamene ninapita ukafotokoza ninkazonga imwe okudziwa ko pa nyumba ndikaonekera kwa basi mulimba mtima ndipo mulimba mtima kulimba kwake mtima kunali kuti mwenkwe mwamphamvu ineyo nikaone kuti kani akwawo kwa bambo yawa akanivomera malo moti mmadziwa munthu akakwatiwa pamuzi amayembekezera kuti chithandizo chizichokera kwa mpongozi uja wobwera pamuzi pacha apongozi ndi kuti mazi satunga saphika sapanga chani koma ineyo nitakatake pa nyumba pacha ndi ineyo namena pati chitengwa ineyo nikakhala ngati kuti ineyo naperekaso ntchito yoti apongozi azikatakatakabe kumoto kuphikira ineyo ndi akachilandira nanyamuka molimba mtima awawa pambo anga atapitaso kwathu ataonekera athana nawo zonse zija mmaziwa kuno kumpoto aperekepo kanga chepe mdapereka kukacha kuli mutenga nkasi ineyo ndapanga zimenezo chabwino nde basi tinanyamuka pajali wakwa wakuti ineyo mapita ukoko kwa kuchimuna mwathana nawo mubwerese mpongozi ku nanyamuka ulendo mpaka ukasungu koma ananilandira bwino ndipo ndipo ne achikondi nikamati chikondi munivesesa usati chapa mwambayi koma chochokera pasi pa mtima ine amanichengeta ngati mwina nene kuti khanda samanena kuti ayo watibweretsera munthu kuti ndi woluma ndipo ndafusa limeneli chifana ndida kuzimena kuti inde awawa ndalo ili ndoluma awawa tikamaona mtauna amakuyendetsa inde even tubwera pano anakunyamula inde kwambiri kudza kukhazana kuti pano pampando zimene sisi akukasungu adaona
adaona kuvomereza kwa basi iwoso kuninyamula nikati ni kwawe chonja kuti ayi imapombo tizakutenga ndipo palibe choti ife tinene monyoza moti bwa ndipo kunabwera anthu oti anasangalala tikaona mpongozi watu ndipo kunali anthu kuona chakudya nimaisa kusankha kuti nije ichi nonyamuka kumabwerera nanipasa mphaso zosiyana siyana moti aukasunga adakulandira nukuzani mdalandira akwala dalandira ndipo ineyo sinimembekeza zimenezo ndili kuno nimajambulia nkazango mona kuphika amadziwa kuphika nkazango manuota ni wachonchi zona zimenezo uwapanga nkhaza kaiwe munthu uzimpanga nkhaza munthu wachonchi ine nimaphika china chichonse nimapanga muri kwakazingira kwabwinonso kuja aphodo amunanga ndipo nikuti amayesa kuti ngati adule chala poeza Mzuzu in short pali chikondi cheni apa ni chikondi chimene anthu inuyo Mr. Samu menene ndili ndi mkazi wanga mene mumadzirani amakudzirani anthu kuti Samu adakwatira yes ndi madzozo tisipakhala chisawa mkazi wanu mumamukondo cheka pasi pa mtima inenso ninafuna nikhale ndi mkazi kuti uchokera pasi pa mtima kuti ngayende bwanji ine ndi munthu oti amene ndikuyenda eti nikhazoona atsikana mene angakhalire mene angayimire mene angavalire mene moti ine mtima ngozi ndipweteka komano choti zidziwa mukamayenda mtauni manyamula mayendetsa Samu kusekana ndi kuti munthu wako ndipo ndimanenetsa kunena kuti munthu amene akhazonena nkhachi chewe chimene chichi ndiye kuti amene ni ndewe yakusema sewera chifukwa chimene nachikonda ineyo iye sadachikonde nikhazokonda chinthu imene ndamkwatira mkazi wanga uyu koma siwosa amene angakondo ena azimukonda ifoti aziti chopempha chathu chija chimene cha 10 chipasa ngoni 100 kwacha 10 chipasa ngoni 50 kwacha koma no ineyo ndikuchikonda chinthu ichichi uchokera pasi pa mtima unoti nini changa moti zilingati kuti nilingati panombo olo munthu wina abwera adzathupe na kuti ndakukonda tu pakuti ndakukonda ndikuti mukwiya ndili pafupi ine kwa hivi nadakhala president bambo wachakwera akuwauza mowalamula kuti ine kwambira kwa mkhala kazi yanga nikuzona zatu za serious dakuyankhula izizi ine nikhazo siningawapesa kuti kwadi mbali mumule anthu motani iyayi koma nene nikhazo upanga za gawo limenelo chifukwa munthu uyu wapandira chipongwe ndiye sinifuna kuti akhaliso mugawo la zipongwe zimene anthu amakwanisa kupanga kupanga chipongwe macho ine ananipanga just a minute tafuna kutarongosa nikuti ineyo nitangomaliza sukulu yanga nili ku Magomero College nangofika abambo wa kuti iwenu kufunsira banja nene kuti anayamba kuti chibwezi lene nakana chibwezi icho ninati banja nisanapite ku sukulu pamene anga nitulusira mawu amenewo ndene nati mundikire sukulu kaye napita ku college kuja nabwerako iwa kuti pano pasopano ndeti yamba ulendo sopano wachikondi ine nikuti muonekere kaye kwa bambo after that uzakhala malo tsiku limodzi ine mimba yatani yafika chikondi chinathaso pati mpaka kulera ndekha mimba mpaka kubereka mwana pano pali form 2 wauza kuti ndi mimba iwo kuthawa ine mpaka ndekha kulera mimba ija mpaka pano ni mwana ali form 2 pakali pano mtsikana saba muthandizaso mwana ndipo olo atakumana nawe panjira sanganziwayi pano pamati bamba unena ati abambo dzimbiri ndipo ndizoona kuyankhula to bamba ndiye maganizo amenewo chikungada kupangani chicha chidalipobe that's why imenewo ankabwera ukakhangati kuti mushamanga kwa basi ndipo ndinali ni mantha opsa ndipo mmene pano pati kuthera kuti 3 years now mpaka tapanga banja tapangisa oyera chikwa chakafidezi fidezi ife timakuna ali mtoni ndi nkaona ngati kuti mwina ngasini mwina makuzana ni masoka amene mutitsatira niterala uyu pacha chimweso kanokha inde nditerala pepa nomati uyu unikhulukira sadandala bambo hanga nzangayo nditerala ndikwadziwa kuti nditerala kwambiri akhala akumawine thuma project basi kusoka pa maski tizikwa matija akapanga zaluso kwambiri kwa basi ndeno nimuona ngati kuti akuluwa mwina kapena akugwana uchilo limodzi ndizoti nchibwezi nadziwa kuti mukukhadi akuti kuti sendofu ukwati zukhala bwanji ndalandidwa munthu uchete popwerera uchedwa lobobobo ndithu uchedwa kumeneko banja limo ndithu ngambamo
mwati bwanji takweza ni mauwo banja nyumba musana pite kutali sina mezo fusa nadziwa kale momwe upita koma sinapetsese kwayamba paja palibe chimene chikuvuta pa moyo wanga pa mkazi wanga uyu amapanga chimene ineyo ndikumpempha chifukwa pene alilipa sindingamulamule oko mukhale ndalama munyumbamu nimuzitani mafuna kamukoka fantasy ngatheka amayi ndalama tuvalije mumpeza ti akulowa kwe iwo amakwawa akupita pamene iwo akuona ziti ndalama iyi ikhazogwira ntchito yoti mina apempha bambo aja akutenga ndalama ja akunipatsira ineyo kandipatsa 50 kwacha kandipatsa 100 kwacha kwa ine ndimone zoti 100 kwacha njayikulu zedi mafuna muyankheso fuso ile ya banja nyumbamu ilimo ndipo sila masewe Tantando nini maso banja limo ni banja limo nyumbamu zoteka kwambiri ndipo ndimakwanisa amene mukulitsatira chuchuchu siyamasewera ya imalondoloza nkhani asekano awo limene lili chuchuchu kuno kumasasa mu mzinda wa Mzuzu a new couple in town ili ndi 2024 banja 2024 loyambirira ndi limene lili adzimbiri ndakazi wawawa anyagondwe lamangidwa chabe moti olomwezi ni mawiki awiri usadakwane nkukwana kwa sidati nilanyowani banjali tsopano wena mwina kuliona kuti dzimbiri ngwa timing afuna mujere mkazi mkazi yakusoka chani ndafuna mujere kapena muna mwintani imeneyo anthu alankhuladi choncho komano chimene azichiona anthu sizimene aziganiza ndipo ninchikhupirira azakhupirira mochedwa kuti kodi muti kapena sizinakwane zoti akhazothawa kapena kampamba adakalibe komano ineyo ndili pano mpaka na pano mene muthamati wakwatira ine ni pabanja panga mwakwatira moti muli pabanja pano sinikutekesekaso anthu pano pasana fiyaso zoti akhazolankhula naona zoti pa social media alankhula zambiri mbiri ndino zimene zokwaine pano pasana nangozika mmakutu muli makutseka kuti zingotuluka basi nikamavera iPhone zivera mwina anthu akamanuzana hivi basi zingotuluka zingopita ndimene ntchito chifukwa chimene nimafuna ine ndechipeza nimafuna lingiri ni banja langali lingi ni banjali muli mnaveka lini pano tindilingiro aliyese taonesa lilingi akamati banja manga banja oyera aoneke nkhope lingi ni imene iyi choncho ndithu chabwi by the way niso ndinayo banja waiti yani chabwi tsopano mumasoka kutanthauza kuti pano muli pabanja koma mumasoka ndiye kuti mukuyenera kuti mugawe nthawi sichoncho musamale banja komanso ntchito sitizamva kuti awatha kuti amangotandira kusiku ndipo sizatheka ine apapa nizigawa nthawi nthawi iyi niyenera kuti nizuke niatentesere madzi abambo mwaliba nizuke niyase moto pambaula olo pa magetsi mwatentesere madzi ineyo pano nimatenga madzi yanga papoto nini chithini choyikapo madzi nizitunga pakandowa pang'ono kuthira basi madzi akatentha nianyamule niike pasi niike mpeseni abambo yedzukani munikhululukire kunyamula kokha munyamula anyamule madzi aja apite kuja kubafa kuja ndekuti ine chovala nakonza kale nachipanga kale iron bwinobwino ndipo nasankhaso kuti zovala izi nizimene avale pano abambo kumene akupita izizi tiike apo zichapidwe awa sinifuna kuti azivala zosasita ayi zinali zakale pano aone moyo wanyuwani amwe kaphala anyamuke apite ku business olo athamange akaoneka ganyu pena pake basi tu ine nili pano nikusoka mwina tikagule salon town mwaiva tunkhani tu amene wawa ati amapanga zimenezo tu kusamala mamuna wawo inde kuti mamuna adziwe kuti ali pabanja kwa basi inuyo muli pabanja amuna anuwo masamala chifukwa sizotenga for granted to say kuti basi bwana panga
responsibility ya mkazi awati amakwanitsa kwa amuna inde inu mmakwanitsa mmasitira amuna anu mmaphikira mmachapira mmapangira zonse zimene zikuyenera kukhala ngati mkazi kupangira mamuna awati apati amakwanitsa mwini amakwanitsa kwa basi simatero kwa basi amapanga zimenezi ndi kukwati kuja kuna bwera tuko kukwati kuja ndipo tisanayambe kuti tili mprocess ya banja lathu ife tinayenda kuziwisa makolo a Mzuzu maofesi ativeti St John of God kaya kuti St John chipatala Anglikani machachi osiyana ife tinafikira ku polisi kulanzi kusite tili Ukwati ineyo mene mmaniziwira mwana wanu muno mmuzi niyeneraso kuti nikamalowa mbanja muziwe cholinga chinali chomwe yaunena anthu kuti mwina mwamunayo athawa chifukwa ngati amalawi simunaziwe zoti ine nali ni mwamuna mawa nikamalira musati ife ngati tinadziwe komano amalawi adziwe munthu uyu ngati zikhale zotheka zamuone pa mbalanganda kuti akathawa nkhope ndiye kuti ajambula amalawi tsopano ndiyeno tsiku lija litafika chomwe ninakhumudwa nchoti anthu ambiri sanafike ya mwina sanafika nthambi isifike tili pano anthu amene mukutsatira Malawi please chonde simunabwere ku Ukwati ndithu Ukwati wa Dzimbiri komanso Paulini amene ali akazi awo simunabwere kumene koko ndiye kuti timene asupe amene sinabwere banti asupe kukwati kuti nanga munthu umathota ngwanika ena mwina kulali maukwatiso ena mnati kuntchito ena kulali zovuta ena mwina muli kutali muli kunja kwa dziko lino ulumalemo muno kwamona kuti uyu Dzimbiri ni mkazi wake Pauliniwa awa kumene mbanja inu mkamalowa mbanja kumafuna pamakhazi ambiri zofuna mukhoza kuwasupa ndipo tipange muchiti machita nthawi semuja kuti mmatsatira through chuchuchu kuti chuchu zabweso malo ano kudza super live apa inu mutapanga mmene lakuchitira zoti kuti arafiki zikuchitira bwino kwambiri tikusupani kwambiri mava zikomo kwambiri tikusupani tikusupani kuti anthu amene sanabwera Malawi ambiri akusupani nanga Ukwati timasupa sikuti mupanga fundraising koma no Ukwati wose munthu umasupa akuti bwani kukwati umasupa ena mwina Mzuzu mudaona upaseni makadi chanchana ena kuwauza nti ndi Ukwati koma simubwere munthu kusupa sichoncho ndithu tsopano tipite kumapeto a program yayo mochera tusaba mlewa sapato iyi mpaja mmaziwa nanga si munthu amayenera kuti achene nditha kugwira sapato samukhaza kugwira chabwino napempha ngadakhakale nkadagwira nene sapato ili ni dress lake wedding imene tinavala chifukwa dress limene navala lili ndilapa send off pa bridal shower ena tinene chonchi iwosa bambo alini zovala ngati ziti sapato inali ya black iwoso sapato ya black koma pa Ukwati weni tsono iyo ni sapato ya wedding dress chabwino mudapoda ndipo kunali kupoda koopsa woti so akakaona Malawi pa sikirini baja akuona kale mchituzi makuona kale aziwa kuti tsopano Ukwati ndalama inde adakupangisa kuti nda ife kuti tifike pamenepo akulu ni akuchalichi ampingo wa iwo wa bambo yala ndi a Grand Palace Hotel na amene anatipanga kwambiri sponsor ampingo ndi a Grand Palace Hotel na amene anatipanga sponsor kuti ife Ukwati wathu nimapemphera mpingo wa PMC ino mapemphera mpingo inene ni wa Roman Catholic ndi pano pa tili kwa PMC sofa inde chabwino alright tupita kumapeto program yathu ya lero timafuna kuti tiyambire inuyo banja ndi limeneli anthu akaona munthu waulumali mwina mona ngati sangapekerekana kalikonse koma ife taona apa kuti ayi inu ndinu mkazi pano mmapangakana kalikonse ngati mkazi mwakuza chana Malawi tiyambire mene mwaumaliza ineyo Malawi choyambirira chomwe ningauze kuyambira kwa azibambo mwena nene chonchi azibambo tisamsale mzimayi tampeza wa ulumali komano inuyo mtima wanu ukugwa mchikondi musagongowe iya imwena kubwerera mbuyo kuti komano mzimayi akanakhala woyenda nkhope yake kazi zochita zake zanisangalasa koma ifuwe choti ali ni ulumali ineyo basi chikondi changa chathera pamenepo olo kungomuyesa nkumpasa mwina mwana nkumusiya
olo tinene kuti awawa angapange zotheka kandi business olo nitapasako kanga chepe kuti apange business akhoza kutha amenewa mwina angokhalira zopempha ayi tiye timfikire chimene ife tingathe amalawi kuti timfikire mzimayi uja akhoza kutha. For example apa ulini pano ine ni masoka pano pachonjo mmene tilili pano nini ploti kuchokera muzosoka nikanakha kuti nimaziderera tipiteso kumbali yayo ifeyo olumala umunthu wathu timazolowera zoti ineyo ndine olumala basi kwanga kwatha ningokhalira kuti nipite mtawuni zikapempha ayi koma upemphe mulungu kuti ine ndine olumala komano mulungu wanga munganipase talent yanji yomwe inganipange kuti nithekere pandekha nithe kupanga chinthucho nizipeza kandalama nizizithandiza pa moyo wanga. Ine ndine wosoka ndine terala muone kuchena uku nachena pano nkhani yake ni manjanga palibe so wina amene ananipangira ndekha moti atafuna soyena kuti afuna kuthandizireni kuti tutukule uteralawo ndipo nikuti ine ake anati muzandisokere zinthu ineyo kandi no akampani kandi bungwe kandi ndi masukulu bwerani nazo zosoka zanu ine nizakupangirani kuti mupeze mchere ine nipeze mchere banja lilimbe ni ndalama kuti ipezeke maomaliza atsogoleri chabwino. Ineyo amalawi ndikungafotokozera kunena kuti asazionere pasi kunena kuti ife ndifo aulumali sitingapeze banja kunkopa mamuna munthu ukhaza kunkopa amene ungamkopere mamuna so amaona kuti makazi namusangasa pali chimene mamuna atafusire mkazi amaona po dressing imene wavala mkazi kakazona imene akuonekera skin yake ili makola ili bwino amaona kuti mkazi nikazofusira ndino amalawi iso ndikwafotokozera kunena kuti adziye kunena kuti mkazi vinaliyesa ine kuti akhale pa banja asampange nkhaza iyayi okatakhala ali mvuto lanji kumano ngati mkazi yako ipeza ti mutu akakugwira ntchito kumano mavuto amene ali kumanja kapena ali kuminyendo tisatengane kuti mkazi sitingathandizane naye chifukwa mawuwo kamene angalankhule ni zetuso zina zimene angakuonjezere tikhoza panga chinthu chachikulu komano ngati ngakhani mtimone kuti ineyo munthu olumala kapanga naye chani nibweni kwatire mkazi kuti ine nizenda naye shosholo pansewu ndiye kuti ukuzidula malire ndiye kuti chinaso sungachidziwe kutsogolo kuti chimene ungakhoze kuti chabwino ni chiticho ayi koma ndikwauza amalawi kunena kuti munthawi iyi adziwe kunena kuti munthu walungalunga kwatira mzimayi wolumala kodi anthu awa cholinga chawo ndi chani kodi banja ndi chani kodi angokwatira moti angosangatsa anthu kapena akwatira kunena kuti mene amalifunira banja ineyo amalawi ndikukuwuzani ndakwatira kuti ndikufuna banja ndipo ndikukuwuzani amalawi kunena kuti munthu waulumali musamang'anire pasi ndaona azibamba awiri angapo amene apanga mwambo ukwati kuno ku Mzuzu pangani anthu aulumali koma amuthawa munthu aulumali zimenezo ndikuthetsa kuyambira kwa tsiku leroli ndikuthetsa kunena kuti munthu walungalunga wakwatira mzimayi waulumala asampange chipongwe kapena chisakhalenga chitozo kunena kuti kodi nikaenda naye banja munthu waulumaliwe ayi koma adziwe kuti mulungu adafuna kuti munthu akhale mene amakhalira munthu sikuti adachitofuna upempha munthu uyu kunena kuti ine ndikhale waulumala ayi koma malingana ni mene mulungu amalengera zolenga zake adapanga kuti akazanga akhaliso wachoncho ndenu ngati adapanga mulungu pali chimene adapangira ali cholinga china chake mulungu ndi chimene chocho tisamutaise nthawi kunena kuti iya tizingomuthawa wafuna kuti akhale ndi banja ndeti muthawe ndiyapeza kuti malingalaji anakozaje kuti akoze chinthu china chake ndiyapeza kuti mwamudwa malingalaji ndeti mapitaso tsogolo munthu waulumali komano timukonde munthu waulumali cholinga iye azisangalala ifenso tizisangalala munoone ine ndikapita ku ntchito amanikana amanuza kunena kuti abambo mufuna ntchito ine bambo ndifuna ntchito mwenga ndi kunyumba kwanga ndi pali mavuto awani akuti inu muli nayo kale ntchito kale ndinochita bwino kale ndino pa nthawi inoyi ndiponena kuti ife singakwaseni ntchito iyayi chifunira kuti muli ni ntchito yayikulu ndine kuwanyamula akazi angawa kuwayendesa pamene akufuna akuti ni ntchito komano ndimadzati munthu ukamugwira ntchito monga ngati ni bambo Samu mukamugwira ntchito mumalandira salary komano ne akuti ntchito ndinayo kale koma sindinalandira salary ndi ndadziwa kuti mulungu ndi amene andipatsa ntchitoyi malipiro anga ali ndi mulungu sininganena kuti malipiro anga andipatsa ndiwo akazangawa ayi koma mulungu ndi amene andipatsa malipiro anga ndeti dziwo kunena kuti munthu iti mukonde mene alili munthu ziko modusa togwirako agwira ndiko sa kuopa milandu awa amanipangira sana isanje sizapanga sa ayi amene matitsati athokoza kwambiri kuti mnavomereza kuti tithe kutsatira nkhani imeneyi makamaka banja la new couple in town awa ndi adzimbiri awa ndi anyagondwe
tinatsatira kuti timve chuchuchu weniweni wa nkhani ya banja lawo, ndipo tamva takondwa komanso taphunzirapo zili zitatu. Ndipo ine dzina langa ndi Sam Kalimira, ndipo tiyambire kwambiri chifukwa kuti anthu mmatipatsa feedback yochuluka. Chuchuchu simayiphonya, chuchuchu imakhalapo 8:30 lolemba madzulo, ndipo timabwereza lachitatu 9:30 komanso Thursday 10:30 mamawa. Ndiyeno mukhale pompo, chompoga ndi ambiri pano pa Wailesi ya Times. Ine dzina langa ndinakuti kale ndikasamuka